sharp girl. Come on, shut up here. I take do am. I take do am. This one you're walking like this, what is it? What is after you? Nothing is after me. Hey, what do you have inside the bag? It's alive. Na my papa own, nothing. Wetin be your business sef? E concern you. You no go go where you dey go. Go where you dey go, abeg. Hey, this Obuwa. Ha! You see where I dey always talk about you, but you sure say nobody see you as you carry am? Nobody see me at all. Even my child no even see me. I just follow the woman for market. As she buy am, I just dey monitor am, dey monitor am. Maybe she keep am like this. I carry am. Na you be Skipo. Hey, sharp sharp, make we boil am, eh? Talk first, make e calm down. Hold am for here. My fine chow, my fine Igbo, for all those things, make we follow am up. This one, this one, this one. I kept it here. Eh? I kept it here. Who stole my chicken? You didn't know the here, Biko. Ah, Mama, what is it? What are you looking for? Oluchi. Huh? What is it? I am looking for my chicken. I can't find it. Chicken? Yes. I don't understand. What chicken? Oluchi, the chicken I bought from the market to prepare yam pepper soup for your father. I went inside to change my clothes, only for me to come out and start looking for it. What kind of thing is this? Onye mere m ihe a? Are you sure the chicken is not somewhere here? Did you look very well? Run to where? Something I tied very well by the side of this kitchen and went inside. Someone must have stolen it. But all I know is that anybody that stole my chicken will never have rest. Mama, eh? How is it possible now? How can someone come in here and steal a live chicken? A live chicken, Mama. Are you asking me to ask who? Oluchi, who are you asking me to ask? Ị na-ajụ m ka m jụọ onye? Calm down. Huh? Okay, have you forgotten? Eh? Have you forgotten what is happening in this community? Remember they went to Mazi Ozo's compound and stole his goat. They still went to Nkechi, my friend's compound, to carry her cooler of rice. And you are asking me if I'm sure. Mama, calm down. Huh? Calm down. Let's look for this chicken very well. Calm down. Eh? This chicken must be somewhere around here. Calm down. Hi! What kind of thing is this? What kind of thing is this? Whoever has a hand in this my chicken will never have rest. The family of that person will never see peace. From morning to night, problem will be following you until you return my chicken. Until you return my chicken, whoever stole my chicken must return it. If not, you will see. You will see, oh, return my chicken. Wherever you are, return my chicken. Hey, return my chicken, oh, return my chicken. Olili, olili, bem, bem, no, no. Olili. Olili, olili, bem, bem, no, no. Olili. Hey, go use am today. Broiler, broiler for you. Yeah. Ooh. Yeah, baptize am, baptize am. Just dey make am, just dey chop am now, now, now. Make you calm down. Na so you dey chop something. Hey. Hey, Tom, Tom, no be me do you. Na you do yourself. Which kind firewood be this? Hey, don't do that. Broiler. We go boil am for here. Broiler. We go do wetin? We go boil am for here. Boil am for here. Chicken no dey fly for night. If e fly for night, I go kill am chop. Na you be owner. Ah, I go tell am say chicken no dey fly for night. This one big o. E big o. I think I go take one part. I go take one part. Na me go chop the nyash o. No, I go take am now. Wetin you wan use the nyash do? No be me bring am. No, you go chop head. You chop head, I go give you. I no go take head. Na me go choose who I wan take. The other one no be you chop nyash. Make I chop nyash this time. I no dey do that kind thing. But na me bring am na. Na me go choose who I wan chop. Okay, don reach now. Don dey say na you bring am. Tomorrow you go bring your own. Papa, the food don ready na. E don ready, don ready. Give am, I wan go. Don ready, don ready. Hey! Oh! Seafood. Seafood. Nchanwụ. Nchanwụ. Hey! Na you go carry this one. Put am, put am, put am. This one. Wait first, wetin be put? E get come, e get wetin just come my mind now. Wetin happen? Wetin be that? E no go make sense make we just chop only the chicken. We gats use something blend am so that e go fit belle full us. No be go just cha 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 chop am finish now, chop bone, e don finish. Make we chop. Oya, wetin you wan use blend am now? Make we use yam follow am. Ha. Yam and chicken pepper soup by Jimmy Oku way. You go like am o. If you chop am finish, e go dey your body. No be 1 hour, you don dey hungry. See your life. See as you just dey talk am, yam, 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 yam. As if say you get where you plant yam for this place. Oya go, make we go harvest am na. Abi you get where you keep money, make we go use am buy yam. Make we use the one wey we don see na. Wait first, you know, I know wetin I dey talk. If you drink the pepper soup water now. So how you wan take do am na? Mama, good afternoon. Good afternoon, my son. How are you? Fine. Ah, e be like say you dey wait for person. I'm not waiting for anybody. I'm coming back from Afọ market. I'm so tired. I just want to rest. After a while, I'll be going. Chai. And to carry this yam wey I dey see from Afọ, e no easy o. I bought a lot of yams. My children, Ozo and Obinna, they have taken the rest home. You know, my son is doing his Iriji. Want to mark his Ezeji. Oh. So I bought a lot of yam. But this one, with this one alone, I'm tired. The road is too far. So other yams don reach house. Eh. Okay, me I go help you carry this one now. You help me? Hey. Your purse, you wan make I help you? I'll hold this one. Hey, thank you. God bless you. Hey, okay. Na him. Wait o. But Papa, make I tell you, you see as this meat plenty like this. As we chop am, chop am, chop am now, finish am, drink water. You go see say tomorrow hunger go dey far dey watch us. No be, no, I dey tell you something. You know say wetin? I no dey like as I dey, if I dey tell you something, me wey be your papa, you no go hear. If you chop this thing like this now, before you know, hunger go catch you. Calm down, make we go find, make we go carry the yam. Oya, what if the woman don cook am since yesterday? That yam wey I see yesterday, how she go even say she dey cook burial food, she no go finish that yam. Make we go, make we go. No worry. I carry am put inside. No dey hungry. Calm down. Oya, give me one leg. Make I just hold my throat. Make me and you share the nyash. I go give you one part of the nyash. I go chop one part of the nyash. Na wetin I fit do. Come, come go. Where is my pot of yam? Hey! Hey! Where is my pot of yam? Ha! Onye buru ji m o! Hey! Am I dreaming? Ah! Onye buru ji m o! Amen. Odoko, odoko. Ibu anyị danda. Ibu anyị danda. Ibu anyị, my own towing van. See what you're towing. I mean, negodi ife ị na-etow, negodi ife ị na-etow n'azụ. How are you now? Good morning. Which one is good morning? When you know this morning is not good, what is the problem? Eh? Why are you boning? See, okay, I don't have that time now. As you can see, I'm going somewhere very important. Look at baby him this morning. Which one is somewhere important? Where is more important in this village than okay just standing here? Eh? What is it? I beg, leave me alone. My own towing van. Ordinarily to give me 2K to change my, you cannot even give me. My love, my love, my love everywhere. My love, which love? I mean, but I told you that I like this style. I like this command. You like this hairstyle that is old already. I want to make the new one. There's only one just came out now. I want to make that one. Don't you think say it's old? I may not see very well. Just calm down. You see what I'm doing here now? I'm taking the perimeter and square meter of the hectares. Hi. Wetin dey worry this my papa? Wetin? Wetin dey worry am? See as e dey beg girl. Wetin? I no dey like this kind thing. As e see as situation be, e suppose dey hurry, hurry, make we comot for this place. E go there dey beg girl. It's real estate. Some people want to buy. They contacted me. Real estate. Ona itu ke guy ne fun kan me shim. Imi me the real estate. Calm down, Ami. How much is money? I will give it to you. How much is money? Yes, you cannot give me 2K. Ona itu ke guy ne fun. How much is money? If I be not tell you to give me 5K, no, you will not do. E just do me make I go there, go slap am, carry am comot for that place. I mean, wait now. See, calm down. You don't have the money yet. You don't have the money yet, right? When you have the money, come and meet me. For now, you don't have the money, so please. Ami, wait. Hey! Odoko, odoko. Ibu anyị danda. Ibu anyị danda. Papa, wetin be that nonsense wey you dey do there now? Make you no reason am. You know say you get wetin me and consignment wey we hold. Wetin una dey call? I no dey like this kind issue. You see say situation dey for ground now. You suppose dey hurry up make we comot for this place. You go dey beg woman. Wait, no be say I dey beg am. E get wetin we dey talk. Make I no corrupt you. Make we dey go, make we dey go. I no dey like this kind thing. So if you follow am up like this now, before you chop am finish, you must be like fool. Now you don dey do this one. That time I dey tell you, you no gree o. Bia Bingo. This Bingo, if you near. Carry the last. Broiler. We don boil am. Where money? Come. I don give you before. Make you comot for here. If I talk things, I give you before. Sabuwa! this? Why are you shouting? Eh? Oriakụ. Eh? What is it? Eh? Is everything all right? Everything is not fine. Nsogbu dịkwa na Katanga. Everything is not all right. Where is Nsogbu? I want to see her here and now. Wetin be everything in Katanga, everything in Katangwa? Wetin be the issue? You no fit come my house just say, "Where is your daughter?" Make I bring am out for wetin? Wetin my daughter do you? Na I dey ask. I dey talk to you. Wetin my daughter do? I want to see your daughter with my eyes first. Well, you go pay gate fee. You no go just come here say. Oga, your daughter is a thief. She's a thief. Ịnụghị ya. Oluchi. Na, eh, if I slap you, eh, you go turn purple red. You know say the case. Hey. So you no dey fear to call my daughter thief for my front. Eh? Ah, wait, you say if I wan slap her, you go fit dodge am. Eh? Eh? Wetin happen, Papa? Wetin happen? I just dey hear una voice. Una don wake my pikin up. You see am? Okay, she don come out. Wait, wetin be that wey you dey find her for? Why you dey find am? Why you no fit let am sleep? Nna, look at her very well. Is she the one you saw? She's the one I saw. Oh, ụka agwụlanụ. Ụka agwụlanụ, Nsogbu ụwa. Where is my chicken? Where is my chicken? Chicken enter here. Papa, you see any chicken for this place? I no understand. Na im be the same thing wey I just dey ask. I just see this woman come here dey shout, "Where is my daughter?" Chicken no dey. Wait, come, Oriakụ, na ọ bụrụkwa insult. If na insult, no try this thing next time o. Wetin be to waka from nowhere come here dey say my. Okay, you stop! Stop! I have an eyewitness here. Look at him. He said he saw your daughter sneak into my compound, and that was the exact time I started looking for my chicken. Please, so I beg in the name of God, you people should hand over my chicken to me. Ka nna wa mụ na ejikwa okwu. See, e be like say you dey craze, you dey mad. I go change am for you here now. You dey mad. When you saw me take chicken, you saw me. When you saw me take chicken, I mean, something dey worry your head. No, no be you she dey ask. Nkwobi two pack. No be you she dey ask. I did not tell you this. I don't see how we carry the chicken o. I saw her entering your compound. Hey. Oh. What kind of woman be na you? When I enter compound, no be me just dey sleep for this place. No be me just dey wake up now. When you saw me now? Why are you confused? You were the one that told me now you saw her sneaking out of my compound. Now you are confused. Mama, I did not tell you I see her entering your compound o. I saw her. Hey! Oh God. Hey, wahala. I no understand. You see, I no, you saw, you saw, you see, you saw. I no understand. Come, come, come. All this saw blade wey una dey talk here, e no concern me o. You see person wey you dey use do eyewitness? Eh? This person now, e dey see well. Person wey no dey see well. Person wey don go smoke jamba finish, wey no know him left from him right. Na him dey use do eyewitness. You see, you didn't see he enter compound. You didn't see he use the compound. Na cigar dey smoke. Eh? Nkwobi two pack. You see this thing wey happen here? The next time wey you go come, this boy. No try this thing again o. I see your chicken. When you see me, see your chicken. Me wey no dey sleep, na, na, na. See my pikin don dey cry. You know say you saw me get chicken. You don do. My daughter don dey cry. You don see am? Nsogbuwa, Nsogbuwa, please, I'm sorry. Ukeje, please forgive me, I'm sorry. No, no, no problem o. You see, for this life, na only God, na only God na him get say. Because say we no get anybody wey go speak for us. Chineke ụmụ ogbenye. Because say na him wey pull am. We no get who dey speak for us for this village. Na only everything dey for hand. I'm sorry, please, na, please, I beg of you, I'm sorry. No, no, no problem. Nsogbuwa. Anytime something cost, na us dey go come for this village. Just say we no get money. Oh my God. Nsogbuwa, please, na. Ukeje. I'm sorry, I'm sorry. Oh my God. So, I'm sorry, I'm sorry. You this boy, you are a gossip. Next time, don't say what you don't know. What kind of human being are you? Huh? Ukeje, I'm sorry na. Mama, Obioma is very sure of what he saw. Eh? Hapụkwa ndị, hapụkwa ihe a na-eme ebe a. Ndị a, ori dịkwa ha n'anya. Just forget, let's go, let's go. Every day is for a thief. Ma, I don't like it. One day is for the owner. Let's go. Every day is for a thief. One day for the owner. I don't know. But I'm not sure. Omo, this one fuck up. Come, this thing no be your mouth, you know. I ask you this thing o. I ask you if anybody see you. You say no, nobody see you. These people wey come here na goats dem be. Nobody see me. I dey sure nobody see me. I no know how that mumu boy come see me o. Nobody see me. I wan tell you this thing. Make you dey careful when you dey go operation. Make you dey, since when me and you begin live for this house, you don see anybody waka come here say I thief him thing? Because I dey calculative anything wey I dey do. I don tell you this thing, you just dey careless anyhow. Make you dey calculative before you strike. Na so person be professional armed robber. You no go hear. Yeah, make we go chop. Your own na to chop chop. Go carry the pot for me, we chop something. No go dey careful. Come open the door. Comot for there. Tell you something. To say no be person wey know wetin dey come dey carry come here. They go catch us. Go carry Igbo man for eyewitness. Wait, make I come carry am, make you no pour am o. Wetin dey happen now? Where this man come dey now? Where this man dey now? Night never reach. See wetin dey knack. Almost midnight, he still dey house. Just say they never even catch am. Na everyday person dey thief. Na everyday this man too dey greedy. Na everyday they dey thief. Now they don catch am. Who come call my name o? Person go live sleep dey wait for wetin I no know. Where you come carry bike from? Where you see bike? Nsogbu, you never sleep? Who dey pursue you? No dey fear. Na no be here I from carry am. Where I from carry am na Muluku village. Four villages from here, and nobody see me. You sure say they no go trace you come here? Wetin dey do you? Me wey be Ukeje na eje eje. You think say I be you? Nobody see me. You see bike wey we don carry land. You no even, wetin be that one now? Nobody see you. Abeg, make you focus on the movement wey I carry come. You no dey happy say we don get movement? I don happy o, because you no go dey trek again. Ah, oya, make we go na. I bin dey sleep before. Ah, you come dey do like say you no like the. I dey happy o. I think say as you see me now, you go come say, "Papa, papa, papa." Come, make we just go. I bin dey sleep before you. I just say make I come meet you. Oya, make we dey go. Let us go. Take hide am. Carry am go hide am. You go fit carry am, you know say you keep am. Another person go fit keep am Machine bam o. Chai. Na now e don bam for your eyes. Na now I dey see am clear o. When I dey tell you say wetin elder sit down for ground see, pikin no go dey up see am, you no know. Na this thing be the triumph wey I dey tell you. 2 hours now, if I comot, I don reach Lagos come back. I tell you. Chai. Look at now, everything, even the shock absorber. The shock absorber now, eh? No go area. This one na correct. I dey tell you. Hey, but e get issue o. E get issue. Big problem dey o. Which problem be that? You know say, no be to get bike be the koko na. The main problem wey dey there be say, how you wan take get money buy fuel for this bike? Which kind talk be that? No dey form na. Calm down. You know say me and you know say 1 naira no dey for this house. So how you wan take buy fuel? When we reach the bridge, we go cross am. That one no be issue. So you fit handle am? Ah ah, filling station, we go thief am now. Chai! Wetin we no for you? I comot cap for you. Na you be own pa. Hey, omo. Na me go dey ride am. Hey! Na you go dey do wetin? Na me go dey ride am o. This one fit me die. Where the brake dey for here? Show me wetin dem dey call brake. No be brake be this. You see your life. For throttle na im dey, na wetin dem dey use start am be this one. Na lie. See brake for here, na me you wan dey tell that one. So na you go dey ride am. Okay, maybe that one, I don't know that one. You know, abeg go carry water come. But this thing big, I no fit full am o. You no fit do wetin? I no go fit carry am if I full am. But you go fit carry live goat. Ah, you know say na that one you train me na. See, see, see. This bike. Help me! Help! Please! Ah, God! I finish my phone! Ah! Somebody help me! Ah! Oh God! I need my bag, my phone! Help! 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 I'm finished! Oh! Help! Help! Help me! Hey! Help! Ah! Please, I want to return my bag for me. Please, please, help, please, oh, please, please give me my bag, please. Please, I'm begging you. Please, I'm begging you. Help me, please. Help! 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 Nsogbu ụwa. Small trouble wey dey cause big trouble. Okay, ejewego. Ejewego. Hey. Wetin be this one? I no know for am. Diary. We all die. Ah, omo, this phone clear. This one na iPhone o. iPhone. Na for wetin? This one na iPhone. E get one eye. We go call am iPhone one eye. Okay. Or 13. No, we just call am. Chai! This one, na me go dey use am, na me go dey use am. Give me something. Use, oya, I no go use am, I no go use am. Make I just dey feel am na. Dey tell you something, say na him go use am. This one na wetin? This one na Tecno. Tecno. Na person dey call you. Wetin you wan do? Hello? Na small trouble be this. Wetin you want? You dey mad? Make I ask am wetin you want. I dey ask you, you dey mad? Phone wey dey thief, na you want. Shey this. Me tell am say you don steal am, make dey stop to dey call. Hello. Na ka m gwa gị. Make you no call this phone again. Na this kind voice wey you go use answer, make you take time o. Wetin dey do you? So if they leave you, you go just dey call your name. Small trouble, make e come cause big trouble, abi? Okay, no wahala. You see, you see, you see. Bịa enyi ya. Ị kpọọ number ọzọ. If you call this number again, you go collect. I don tell you finish. Hey! Oh, you get double version of you. Just in a woman being. Shut up here, make you concentrate. How many dey there now? Na only this one. This one, I don make am five. Wetin dey here? Check this one. Wetin be this one? This one. I know this one. I know this one. Na this one go. You go collect o. I dey tell you something. I no dey follow you play o. Uche gị dị ya now. Check this one. See this one. Wetin be this one? Omo, money dey. Hey, see money, see money, see money. Hold this one. Hold this one. Chai. Omo, level dey, level dey. This thing wey they dey use do makeup. I know am. You go sell am. 1,000 na money e be. One brush, one, two brush, 1,000. Ah, ah. This one na. This one na, I mean, make I come back. Oh, hold on. This one dey smell. Na for help person. Okay, na that girl, like, na that girl, oh, wait. The girl no get sense o, so she no know say they dey watch this thing. Hi. Na so they go dey carry am every time. If you come close to them, they go dey smell. Abi? They go dey smell. You watch and they go dey carry am. They fit dey carry am sef 1 year, 2 years. They no go watch am. After they go call am. No be so, me and you thief bra for Uledo Lodge. All the bra wey dey there, all of them dey smell fine. None of them dey wash. They no dey wash am. See, see, see this one. Come, come. Wetin you go do now? So we go pack this thing sharp sharp. Eh? Make. But wait o. I wan ask. Na you go sell it. Sell everything. You go sell everything. Sell everything. Just come back. But how we go fit sell this thing now? As we don sell am, how we go fit sell am? Which kind question be that? How we go take sell? That one na jam question na. I get person wey go buy everything. Before me, I tell you say, no be that thing I dey tell you. Say this bike na him go help the movement dey go smooth. You know say as you don collect am. Baba, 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 you too much. You too much. When I dey tell you say na this movement, na this we go carry am now go, na him be bullion van, go carry am go rob community bank. This same bike na him go carry money come enter this house. You go dey now. So make So we dey go bank tomorrow now. No, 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 we never reach that one first. So make you do this thing, I go carry am, e get person wey go fit buy am. Wey dey. Abeg, I go sell both the SIM card. Nothing wey you dey do for here. Dash me one phone na make I dey use. Shut up. You never reach phone. No phone no be your problem. Wetin we go dey focus na how we go raise money wey we go carry go city. If we sell all this thing now, we go gather money. City, comot for this village. I go for Which phone ring now? E dey no burn am well, make e ring again. Even the bag, everything na market. Okay, yeah, wait, wait now, wait, wait. I know this thing. iPhone. Yeah, Android now. Oga, Oga, wolu why you are mụ nwa na-ezu, mụ nwa na-ele. But you get as you dey look. And na me go tell you how market be now. Wait, I dey expect all these things. I know all this. This one wey you bring, Android. I no know. I no know. This one follow too. Which one? Everything na market. Say this one follow. Wetin? Na human hair be this. I know. Okay, Jay. See, eh? Town no good. Na more do this thing sharp sharp. As e be so, for this thing wey you give me, eh? Na 10K I go buy. See this one. Open everything. Na so you dey do. See this shine shine bag. This one na market. See small phone there. Ah, ah, I no even see this one. Wait, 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 wait. This one you go fit sell am give salon people. Na make up something be this. No dey bring all this kind thing to me. I no need, nobody go buy this one sef. All of them na human hair. Na human hair. You go thief the human hair na 50 inches. Wait, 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 wait. This one fit be jara. This one fit be jara. We dey do this business. Take me jara. Go and collect am, tell me jara. Put everything. Okay. You see, and this one na iPhone 13. This one. All these ones na Android. No dey rush mouth. Na me dey take am go market. Na me dey do the selling. Na me go tell you how market be. iPhone don fall. Nobody dey buy am again. As you, na even this one, this one na rate. I fit no even say who go buy am. I go need scatter this phone now, bypass, I go sell am. So as e be now, mo no talk too much because we don dey do one or two for street there. Na 10K I go buy. You understand? I no understand. 10K na wetin? Wait, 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 wait. You dey, Obaino, you don start, you score, you dey change the dealer o. Kezi wey again now. Wetin be iPhone 13 and Android? Na thief you thief am, no shout. I go implicate you. Come, no, no, come this one. Na me you wan do this one. Okay. Or, wait, wait, talk better thing. My guy, my guy. I just talk better thing. Try, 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 hold this one. How much dey? Come for house, eh? Come for house, come for house later. Calm down, calm down. Wetin be this one now? Remember 5K when you come, eh? Na 10K I go buy am. I dey tell you. No worry, no worry. Come, no give me that phone. Be like say you dey play. You know as I carry. Okay, I go implicate you. One of the phones wey dey, na animal get am. You know wetin I do? Collect am from animal. You dey talk nonsense. Talk better, man. No worry, no worry. Buy mouth comot here. No dey shout. Say na only you. You be my guy. No worry, no worry, no dey shout. See wetin you go do. Come house, come house later. Eh? Remain 5K. Just come house. No worry. Guy, see, I no dey follow you play. Just give me this phone. I no dey sell again. Okay, why you dey do like this now? I wan use, I wan put all SIM cards inside. Na the phone wey I dey. You dey raise voice. I fit implicate you. I don tell you this thing before. Okay, come, I no dey follow you talk. Wetin you dey buy this abi? No, I no come here complain. E get one thing wey dey, make I give you idea now. Wetin be block now for market na gold or diamond. Guy, if you go fit rob gold or diamond, you don make am. I swear to God. Just one of these things, later, don't worry. Wait first, make we agree. Wetin dey happen for here? Wetin dey here na wetin be this five, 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 so how much wey you go balance me? You know, when you come house first. Na one million, go, go, keep an now. How much wey you go balance me? You be my guy, no worry. When you come house, when you come house first, no worry. When you come house. No dey, no as you dey fling that wig. Okay, you know abi? Comot for here first. See, I dey come, make I tell you. If I come house, wetin you go balance me na 30 kpa. No, no dey talk like that. If you no want, I'll give you. Make I go. See, if I come house, wetin you go balance me na 30 kpa. You don give me 5,500 for here. Yeah, I get you. 30 kpa, na you go give me. No worry. If you no do am, no worry. You see this one, even this one you give me so, this one, even my grandmother no go gree wear am. I go use alum, I go use clean, I go use hot water. Not one I go use to wash this clean. But no dey tell me that one na your market be that. No, no, you no concern me. I don tell you wetin I tell you. When you come house, when you come house, when you come house. Ụtọ. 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 Ami, I no know say you dey come o. Hmm? I no tell you say dey come. So now that I'm here, you no welcome me, abi? No, you no welcome me. You no welcome me. No, no. You no know say she wan comot, she go tell me make I come inside. You no know say I fit fall from here. What for person wey dey find welcome? Oh yeah, make you dey well now. Now you no know say na my only boy you don be this. I go welcome her. Welcome, Your Majesty. Abeg. Na boo boo be this. Abeg. My own Ibu Anye Danda. Don't boo boo me, please. My own Tony Van. Don't boo boo me. Wait, wait, wait. So people are eating chicken. I even heard that you bought a bike. So, and you cannot even give me money to weave my hair, UKJ. Only 2,000 to weave my hair, cannot even give me. We are eating chicken, and you bought a new bike. No, UKJ. No, no be I, like now, me I say, if I finish this food, me and my daughter dey chop now. I go come for your house. I go knock, ko, ko, ko. If you open, come my house, come I go give you the money for your hair. You no be say I forget am o. I dey work on am to come give you. Wait, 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 let me ask you something. Where did you even get money that you use in buying these things? Where did you get the money? Ah, you know say I dey do real estate. You no dey ask man where you dey get money. They no dey ask man where him dey get money. You no dey drink water if you dey. Na for my body una dey discuss. Dey talk na. No, of course, woman wey I love. I suppose give the. Okay, are you talking to Mukeje? Focus on Mukeje. And you hold your husband, na make una dey talk. Take am easy now. Oh! Na the chicken wey she dey chop, I tell am make you no reason am. Oh, yeah, make you no reason am. Mukeje, leave me alone. Ma, the people be advise me that I should leave you alone because of your joblessness. Yet I still considered you and you did this to me. But then you don't even take care of me. You don't even love me. Oh, you're very selfish. Aye, this one pain me. You're very selfish, Ukeje. Abeg, no vex. Don't beg me. Leave me alone. Van. No vex. No be say I want. You love me, love me, but you don't even care for me. You only care for yourself alone. See, wetin I want now, if I finish, I go drive the bike come your house. Come show you the new bike. You drive, if I no come here now, you will not even come. No, me no go come. I go come. Make you no vex. Abeg. Eh? My own Toyin Van. Leave me alone. No vex now. No vex, no vex, no vex, no vex. You don do. Okay, wetin you want now, make I buy for you. Just use your mouth talk am. I go buy am for you. Okay. Wetin be that thing wey you wan make I buy? I just say wetin you talk now now. Abeg, make I see you for one corner. Make I see you now. Wait now, you see say I wan settle with my boo boo. 2 minutes, madam. Make I see my papa. Make we go there. I wan tell you something. Na beg you dey beg am. Ah, wetin man no go see for this life o. Papa, I no understand. Wetin be that nonsense wey una dey do there? Wetin you tell am say you wan buy for am? Hi, God. See, no use me play o. E no go work o. That thing wey you wan do na, e no go work. Make you reduce your, which one be e no go work? I hope no be say monkey go dey work, baboon go dey chop. E no go work o. Wetin that one come mean? E no go work. Make you go do, so wetin dey do you? You no see say she dey there. Why you dey talk to me? You dey talk to your papa, you dey say e no go work, e no go work. How you wan take all the suffer wey we dey suffer go thief? After we, abeg leave me, the thing don dey pain me, don dey pain me. We go go thief, thief, thief finish, take risk, thief, thief everything finish. You wan carry the money go give this woman. I don tell you. I no, e no go work o, e no good. Why you no know say I wan marry this girl? Marry who? Marry who? This one. For your mind now, you think say you get money. No be person wey get money dey marry woman. For your mind, okay, if I leave everything, if I leave you now, make you go thief only yourself, you fit bring any money? The reason am na, you think say you get money. This woman no go gree marry you if you no get chichi. And you, me and you, we know say you no get 1 naira. So no dey talk of marriage now. And how you take know? You dey her mind know say she no go gree marry me. Abeg, Papa, I don tell you my own finish o. No dey buy am anything. I no go gree o. So all these things wey you dey talk, na im make I dey get love meeting. You dey chop my chicken. Why you no chop your own? Shebi na you stand up from where you dey chop. If the meat dey hungry you, why you stand up? If you touch bone wey dey for that chicken, me and you go die. Make I chop you now. Make I chop you. This meat now, na dog go finish am. I dey tell you. Dog! No, no, this thing wey you just talk. Oh yeah, make I call dog. No, this thing wey you just, this, oh boy, na so me and my pikin, na so, na so. Dog! Abeg, make you no vex, make you no vex. I go do wetin, I go come your doorstep. Like this thing wey my daughter wan do, she no fit try am to make us angry. Make you no vex for wetin dey happen for here. Focus on me, no KJ. Focus on me. Are you not talking to me? Oh, eh? Leave her, let her eat. She no eat. Leave her, let her eat. Leave her alone. Na you I dey talk. So why you dey look that place? Hi. Eh, look at me. We dey say the same thing. Hi! Oh my Jesus. Oh my Jesus. Oh Jesus, what happen, Jesus? Papa no wan chop. No, I say, me. Wetin? Okay, okay. Hi, babe. Babe, why is it that you don't want to give me this stuff? What do you mean I don't want to give you this stuff? No, no, no. Isn't it obvious? For the past 2 weeks, I've been asking you for this money and you just keep giving me excuses. Baby, please stop, okay? I just received the alert of the money. If I had the money all this while, I would have simply handed it. Oh, please. You're doing this thing simply because you know I don't have any money. You know how I took care of you when I had money. Baby, calm down. I'll give you the money, right? Come on, let's go inside. It was hot. I'm glad you enjoyed it. Whoa. Whoa, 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 whoa. No smoking in my house. Outside. Okay. I'm sorry. All right. One more? No, I don't joke with my. Fine. All right. Oh, baby. Wow. I just got the alert of 1 million naira you sent to me. You're a darling. Thank you very much. Well, I am glad that you are happy. Of course, I'm so happy. You know I love money. You want more? Come here. Come here. Hold am o, hold am o, make e no run o. Ha! I no understand you. Come here. Where you wan run go? Come back. Take that thing. Keep quiet. No, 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 no. Carry am inside. Abeg, na to kill am o. Kill am, give pepper soup, better pepper soup. Hey. When I dey carry the goat dey go inside, e get wetin you been talk. Oh, I say make we use am cook correct. You know all this pepper soup wey dem say you dey eat am, smoke go dey come out like pepper, too much pepper, too much water. Na only the thing wey you sabi. How many times I go tell you say all these things wey we dey collect na to sell and raise money go city? I go use am sing song. Talk wetin I wan sing make you for hear am. Wait, Papa, I no understand. You dey try tell me say you wan sell this goat? No, I wan build museum for am. E be like say you no dey hear word. I no dey understand. I no dey like all this kind thing wey you dey do. Na no be everything wey we steal we go sell. Sometimes we go keep small for ourselves. Sometimes we go sell small. So we wan turn here to zoo, abi? All those chicken wey full inside here, no be us go still chop am. This goat now we go sell am add money. This village where you dey, you dey happy? Go city, go start wetin we go do for there. Go warm food, go warm am. Make person chop. You say wetin? Wetin be that? Ah, ah. Wetin be this one now? I go use am. No be you open door wey make I run. You sef, you go dey stay one place now. They go say nothing wey you go do now, no sell. No dey possible. Oga, na today bread. Why are you smelling it now? See, this bread, e no soft. You know, this thing no be today's bread. Carry am go inside, abeg. Bring all those bread wey dey soft. Those one wey dey use chop ewa. If you press am, e go soft. The one wey be say if you touch am, e go hot. Those kind bread wey dey use chop ewa. Oga, see this one. Na the same bread you go carry. Oga, e be as if you dey mad o. Wetin dey worry you? Give me my bread, biko. Abeg, comot, step up. You don reach to shout. Abeg, take am easy, abeg. Step up, step up. Customer is always right. Step up, biko, onyara. Look at you. Step up, biko. Yara. Hello, babe. Oh, babe, I'm so sorry. I had a lot to do last night. I literally slept off. Ah, my word. I'm sorry, babe, I forgot. Come on, babe, don't start. There is no girl. I've already told you that you're the only girl in my life. I'm still at my guy's place. I'll be with you in 20 minutes time. Okay? I love you. Bye. John! John, open the gate! Ma! The gate! This one na ATM. But we no know the pin. E get my guy wey dey come from Jalingo. Na him go fit break the code. You go fit collect all the money. This one na SIM card be this. You get SIM card, no. No, this one na TomTom. Amigos. No, no, no. This. See phone. Na phone be this one. See phone. Na that iPhone wey dey get three eye. E dey cost o. E dey cost and e be like say this one na latest. This one get three eye too. Omo, this one's bad o. Hey! I dey tell you. Abeg, abeg. You go use this phone snap me. Snap me, no, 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 abeg. Na only this one wey you sabi. No, I go change another one. Just snap this one. I go change another style. Come sit down for here. You go change another style. I no know how you dey do something for this life. Make I use phone wey dey thief snap you. Make you post am. You no know say if I snap you picture now, e go send signal. They go know the person wey thief am. No go use your sense dey do something. But na all the thing you wan sell, make we dey hold small small na. No be everything we go sell. This phone, e cost o. My friend wey dey use am for Lagos, e dey cost. How that woman? May peace be unto this house. Madam, peace no dey anywhere now. Peace, they no dey get peace for here. Ah ah. Subuwa, you're not yet in school with other children. You should be in school by now with other children. Madam, you see, for this life, make we try dey mind our business. Make we try dey mind wetin concern us. Pikin to go school, na your pikin. KJ, you are getting it all wrong o. This child needs education. She needs to be in school with other children. Says you this child, this child. Like say, I no just understand wetin dey happen for this life. You don settle your own family finish to come dey advise person for your own family. Told you, an idle mind is a devil's workshop. Make you go mind that devil workshop wey dey your pikin head, wey dey thief people palm wine for this village. Your pikin, you never fit talk to am finish. Na for my family you wan get power. KJ. Devil workshop. KJ, let me just tell you. Train up this child in the way of the Lord. Train your pikin in the way of the So that she will not depart from it when she grows old. Proverb 22 verse 6, Ukeje. Make you go and make I no see you around here o. Come, where road dey there? You put road for there. Ukeje, you put road for there. Train her in the way of the Lord. Comot for here, go train your pikin. Train her in the way of the Lord. Train her in the Lord. You never train your pikin well, you finish, you dey train her in the Lord. People no go safeguard their family finish. Na person own dey get mouth. Papa, you for ask am. Ask am wetin all her pikin wey don go school dey do. No be Chichimobi wey dey do POS for junction. Wey if you say ordinary give me 2,000, you go say I don't have money. People wey no get food dey put mouth for people wey dey enjoy life. Nonsense. Make I see you again. Abeg, we fit see small money again. No, just No money dey here. Na this na 10 naira na im dey here. So At least I go fit use this one buy chewing gum na. I hold that one. Me, I go carry this phone go meet Obaino. So we go know wetin we go do. But Papa, you get mind o. So you wan sell this two phone? You no fit dash me one, one, taking. Give me that thing. Everything na dash, dash, dash. Dash, dash, dash. Na you sabi for this life. You no dey hear make we save money go city. It's not gonna be an easy one, Miriam. It's not. But you once told me that nothing is impossible. Yeah, but this is an exemption. See, because they don't want to sell this thing. They cherish it so much that whoever dares goes close to it, they will kill the person. Why? In this time and age, people still hold on to things like that. Why not just sell the damn thing? Oh, well, that's where the problem lies. A friend of mine who tried was almost beaten to death. He had to run for his dear life. The money involved is substantial. There has to be a way out. Well, to me, I think there is only but one way. What is it? It may be dangerous, though. You steal it. John! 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 Open the gate! Yes, ma! John, are you okay? Yes, ma. Yes, I dey run go do one or two things for back of the house now. Is my fiancé inside? You mean Oga Ben? Is something wrong with you? Who else will I be talking about? My friend, open this gate, please. Yes, ma. Yes, ma. Pick call, you no go pick. Yes, ma. Come out now. Come out. Come out. Yes, ma. Are you crazy? Yes, ma. Dey open gate, ma. Just get out. Get out. was very, very sweet. Really? You know, right? Yeah. I enjoyed myself. Really? Yeah. Do you want more? I'm tired. I'm tired. Oh. Okay. So how about the money you promised me? When am I getting it? Oh, the money. That's not a problem. I'll give you the money. I'll transfer the money to you when we leave, okay? Hi, babe. Oh. Babe, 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 wait, wait! Get up! This one. Babe! No! You cannot stay under my roof and disrespect me! No! Just get your things out! Get your things and get out! Let go of me! Get out! Baby. Sorry. Sorry, baby. I'm so sorry, baby. I can explain. You can explain? I can explain. You said you can explain? Explain what? How dare you! It's not what you think. Cheat you! After all I did for you, Ben, I took you in. I fed you, clothed you, gave you my money, and you paid me back by cheating on me. This is the worst is that you have the guts to even bring the idiot into my house on my bed! Baby, get out! Baby, please. Can you please? Get out! Baby, get out! Baby, please. Go! Baby, please. Go! Baby, please. Baby, please. Get him out! Baby, get out! Baby, please. Get him out! Go! Don't explain nothing. Go! You get out! You think you are irreplaceable? I will replace you! I will replace you! Go! Please! Baby, please, now. Baby, please. Madam, na you get money, sharp, sharp. Say you go run am. Bros, come dey go, na you F up now. I dey call you, no pick my call, no be so. I call, I call, I call tire. Because say you don on top something, you no fit call. You don see where the sickness bring you now. Come dey go as. Make another person come, come dey go as. How far? My balance. Wetin na you? Be like say you dey mad. Bros, my ma! Na go you dey go so. Bros, my balance. Na business deal we do. Bros, balance, abeg no vex. Bros, after balance. Leave me. Bros, my balance. Balance, abeg. Fast, come dey go, no wahala. Carry the balance dey go. No go. I dey call you, call you, say madam, I wan tell you say madam don dey call me. You no fit pick up. How far? Show my balance, abeg, no vex. No, yeah, bros, I get to do my balance first. Give me my balance before you comot for the house. I do my job, na you do your own part. Bros, my balance, no vex. My balance. Bros, my balance. Yes, he wants to worry you for it. My balance, na here for. Wait, make I open am. So e dey inside. You no get sense. I will change that for you. Bros, which one? This side is buying something. Alright, you beg me. My balance, no give me balance. Soldier come, soldier go come, another person go come. Waka, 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 waka. You come for money for the money, why you dey that person? Bros, idiot, no get sense. That's the Ma, you don go, you don go, you don go, no wahala. Nsogbu si na onye si n'ụba dị njọ taba afụfụ, wepụ aka na njọ, na njọ ga-emekwa gị ife. Ukeje si na onye si n'ụba dị njọ taba afụfụ, wepụ aka na njọ, na njọ ga-emekwa gị ife. Kaba ahụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma, wepụ aka na njọ, na njọ ga-emekwa gị ife. Kaba ahụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma, wepụ aka na njọ, na njọ ga-emekwa gị ife. Stop calling me! Aminwa. Aminwa. My own Toyinba. Who are you? They're supposed to put slow down, heavy duty crossing for this road. My own Toyinba. See what you're doing. Babe, I'm going to the market and I've been walking since. I've not even seen any bike sef. Please, can you take me to the market? This thing wey you just talk, this please wey you add na im dey vex me. No space. Come on, shut up for there. How you go say please wey be say I dey this village? You no suppose tell me any please. Na me go carry you go that market, carry you come back. Nsogbu, come down, make you dey go house. I no dey go anywhere. Wetin mean you no dey go house? I don tell you, see, come down, I go buy you bobo. No buy me. If I wan buy bobo, I go go buy am myself. I no understand why you dey say make I, why you dey pursue me? I no dey go anywhere. Ah. I go buy you Capri Sun. I no dey go anywhere. Make you dey go. Wetin dey? Okay, I go buy you Lacasera. Make you come down. Obim, don't worry. See, don't worry. I'll keep checking. No, no, no. I will see bike. I will see bike. No talk that thing for here. Don't worry, don't worry. Nsogbu, come down. Wetin dey do you? Go as I go see you if I come out. Ah, come down. Come down for here. Tell you something dey do. No wahala. No wahala. Shebi you see you. Na because of you, I go do you something. You no know me. Make you go house. You don already reach house. Make you use leg finish am, you dey vex. Enter there. Wetin dey happen for here? Eh? No be your bag be this? Where you dey carry am go? Na my bag, I don dey leave now. Make I leave you and Amaka. Which one be that one now? Stop this thing wey you dey do. Abeg, leave my bag. I wan comot. Shebi you want Amaka? Make I comot now. Which one be shebi I like Amaka? Make you stop this thing wey you dey do now. Wetin be that one? Abeg, make Because of small thing wey happen, how you go carry your bag? Wetin come dey bring that one now? Make I dey go now. Shebi na Amaka you say make she enter bike, make me dey trek. So na only me fit trek. Amaka no fit enter, no fit trek. No, no be wetin I dey talk be that now. Me and you know say we don already dey reach house. Now I say make you use leg finish the journey. Anything bad dey am? Eh? You know say that girl, I like the girl. Anytime wey I see that girl, no be say I no like my pikin o. How for this life me I go choose another person where my pikin dey? E no dey possible now. But your papa suppose dey, you no go understand. You see? Wetin dey do you now? You no know say I wan, wait first. Everything go dey take am like say na wetin dey serious. Wetin dey for there now? Say I say make you leave am, make I carry am. You sef, make you stay quiet for here now. Uh-uh. Stay quiet. Wetin you see, I no dey like this thing o. Make you no dey do this thing. Why you dey provoke for small thing wey happen? No dey do this thing now. See, me, I wan marry that girl. That girl na wife material. Which kind wife? Wife material. I know wetin I dey tell you. Wife material indeed. No be I see the other day with one man for one car. That man wey get car, no be I see for that car that day. My own Amaka. My own Amaka no go ever disappoint me for this life. No, see, I know say normally you no like am, but to dey talk bad about person, e no good for this life o. If na, no be the other day wey my friend Chijioke say he see am, one man carry am for Benz. But she tell me say na one man wey he wan show direction, where he say he dey find Igwe palace. She tell me she no fit enter another person motor for this village wey I no know. Make you no dey do this kind thing. Give me this bag joor. If they leave you now, where you wan go? E get anywhere where you wan make I go? Where you wan go? Enter inside, small thing go dey vex. Eh? Nsogbu. Nsogbu ụwa. Small trouble wey dey cause big trouble. Hi, Miriam. Yeah, I think I know of someone you can go through to get what you want. Really? Yeah, he will help you. Please, sir, I am interested in meeting this person. All right, I'm sending you his number right away. Okay, sir, thank you. Ah, are you blind? So this whole road is not big enough for you to... Look at her size. Ha. Small trouble wey dey cause big trouble, na wetin I be. I don cause big trouble for that place o. Hey! Omo, e no dey Wait, wait first, wait first. You never cause any trouble. Wetin dey happen for here? Wetin be this one now? Hey! This mugu so na only Bet Naija. Hey! I no dey like this kind hustle. This hustle don kill my morale. Na e don just kill my morale. This hustle don. Come, come, make you enter street. Enter street. I no understand the kind hustle wey we come carry come. This party no make sense. Make you enter street, make you know if you go fit gather another one. This hustle don kill my morale now. Don kill my morale. Just go, go. Make you dey careful o. trouble wey dey cause big trouble. Na me be small trouble wey dey cause big trouble. I don cause big trouble for that. Relax. Where we dey go? So, wetin we go do now? We go for there. Omo, na this car, na this car, na the woman be this, na the woman be this. Na this car, na this car. Stop! Wait! My bag! Come! Wait! Wait! My bag! Wait! Wait! My bag! Eh? Hey! Auntie, I beg, I beg, no raise your voice, I beg. You see all these trees and grasses wey dey here, they get eyes and ears o, they dey hear us. Auntie, I beg. If you see me now, my body don dey shake me for this thing wey you just mention now. Wait, make I ask you. Person wey direct you come meet me, no reason you, sir. He told me that you are the man for the job. That was why I drove all the way to this village. Auntie, you fit cross seven river, you fit cross seven mountain to come to this village. No be wetin wey we dey talk. I no go lie give you now, eh? If they say na any other thing like fowl, goat, or even if you say you need the throne of our king, now Bani Akifeni Negeme. 1 million. I'll pay you 1 million naira. How about that? 1 million na block o, but auntie, no be to give monkey water be the issue o, na to collect cup. No be say I no fit collect this 1 million from you. Na wetin go play, wetin go sup after I don collect the money? Na wetin I dey talk. What is all this? Eh? What is all this? I've had someone do this for me in the past. It distressed me like this. Why does this one seem impossible? Auntie, you no go understand. I know wetin I dey talk. We no suppose dey get this conversation. Body don dey shake me, auntie. Abeg, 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 abeg. Oh, okay. Do you know someone that can do this? I'll pay. You must know somebody. I no just know wetin again I fit do for this life. I don tell you this thing finish. Before you knock person akpako, make your brain be there. See, that woman don nearly catch us. You go do this thing, you go catch us one day for this village. Your own na to just collect like this, no look back, no person dey follow you. You go do this thing, they go catch us for this village. I don dey tell you this thing. Make you dey calculative when you wan thief. E dey hard to do. Eh? I no know how that woman take find out say na me do am. I no know how, because me, I know say I no lose guard. You no lose guard. No, you tight guard. You no lose guard. So this bag na touch and follow. Wey make she follow us come where I dey wait you. I don tell you this thing finish o. Make you dey use your head if you dey do something. You know you don lose guard. Every time they go dey tell am the same thing all the time. This woman dey do in bundle so. See dollar. See dollar. Ah ah. Wetin come? This na coconut pulse. My guy, you there? I carry this come o. Na that woman, na that woman. Person, I hear you there. My guy. That's the girl. That is the little thief that stole my bag. Auntie, abeg, no vex. No vex, auntie, abeg. I no take anything, no 1 naira no comot. Abeg, I dey sorry, abeg. I no know say the world go turn around like this. Star, abeg, no vex. All these children of nowadays, na wetin we dey see. My name is Miriam. Yeah. And I brought business for you, Mr. Ukeje. How she take know my name? Why you dey talk like me tell am na, bros? Na me tell am. Bro, I carry business come. Ukeje, this business no be all this kindergarten package wey you dey run for this village o. This one na university level of business. Ukeje, if you fit run this deal, my guy, I swear, you don blow. I don blow. Your pikin don blow. We don blow, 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 blow. Madam, tell am, tell am, tell am. Madam, chair dey, make you for sit down. Sit down, sit down, sit down, madam. I no know say your pikin don run matter for street. You tell me, you tell me anything. But all the same, guy, listen, see this matter wey I tell you now. I don't know, I don't know, no reason am. I dey tell you now, cool down, cool down. You no even go tell am my name. You don't know everything wey about. No reason am. Oh, this business wey I dey tell, no reason am, no reason am. Bone, bone. Only simple thing I wan tell you. I go dey go, I go dey go now. Ma go run one or two for house. You know that woman wey say wan dash me goat or something. You no go dey here, make dey talk the business. No worry, you know, get one woman wey say go dash me goat, so make I see whether I go dash me. You know, people too like me, when they see me, they dash me goat. You know, dash me goat, dash me fowl. Ma go know how far, eh? But we go still reason o. Madam, thank you, eh? Thank you so much. My guy, Ukeje, my ear dey ground o. No play anyhow. So, Mr. Ukeje, this one. Well, I'm an artist. I am also an art distributor for the Shenyang National Museum in China. I am looking for something. What I am looking for cannot be bought, but can only be stolen by a professional like you. That is why your friend brought me here, because he believes you are a professional. No be wetin tell you na so e be. Me, I be professional. Me and my pikin. But wetin be that thing wey you say you wan make we bring for you? I would like you to steal Igodo, the oracle. Jesus! Madam, I no I will pay you 5 million naira. See? Papa, wait o. Wetin just comot for your mouth now, now, now? Say we go go thief that Igodo. Na wetin you just talk now, now, now? Why you dey talk like this? You know the money wey this woman just corner now, now? 5 million naira. 5 million naira na here. Since when me and you begin run streets for this village, we don ever see 1 million? No be all this 30,000 one, 22,200, 9,050 naira wey we dey see for here. You know wetin be 5 million naira? Papa, the way you just dey talk this thing, you just dey talk am like say na yam we wan go thief. No be na oracle we wan go thief o. Na oracle. Why you come dey fear like this? No be you be nsogbu wey dey cause big trouble again? I no wan cause another trouble. Oga, make you calm down. Nothing dey this thing. Why you dey do like say Igodo, Igodo? Igodo na human being. No be human being dey protect am. You don ask yourself this thing, say if Igodo get power, why human being dey protect am? No be Okonkwo. Okonkwo wey be say if he drink kai kai finish, he no go sabi road go shrine. Nothing dey this thing. Look, life na risk. If you no take risk for this life, you no fit go far. This thing na deal wey we go do clean mouth, chop and clean mouth be this one. Papa, I no support you o. This one, I no support you. I bin dey think say you wan corner that money as you don talk that 5 million. I think say you wan just corner the money, take am. I no support o. Forget this thing o. No dey fear. We go go there now. Tell the woman say, "We got this." We go tell am, "We got this. We go do am." Yeah? No fear. Nothing dey there. No go. We fit do it. Abi my eye dey pain me? Sister, I don confirm alert o. Well, that is to tell you how serious I am with this deal. That is 500,000 naira. When the deal is done neatly, you get your balance of 4.5 million naira. Madam, you see now, eh? Make you just go house. Make you just go house, go sleep. If you wan snore, make you snore. Make you just no worry. You wan make go, just go house. Okay. Yes, it's nothing wey. At least now you have my number and I have yours. So when the job is done, you get your balance. But must be done neatly. Madam, I say make you leave this thing. No too much talk. You wan make we bring full option. You wan make we bring Papa join. Only you go do. Thank you. Okay. Just go. 500,000. You know wetin we go do? Make we go plan how we go take do am. No just go re-strategize. It is this thing wey you do. I no go only thief you go do. I go thief him brother. I go thief him sister come. No go. Come. Come, come, come here. Make we better go plan wetin we do. So we go follow for Ngene back. If you follow Ngene River, we go follow back. If you see this fence wey lead for Osuakpa, na here we go stop. Me, I go follow left for this side. That one wey go Mama Ofaka house. You no go follow me go that side. Na here you go dey. You go lie down for here. You go dey there, dey give me signal. If person dey come, you go dey signal me. So if you tell me, I go come follow back of. I no understand the lie down wey you talk. Like me, I go lie down. I no dey lie down. In fact, I no go follow you go. Me wey be small trouble wey dey cause big trouble. I no want again. I no dey go. Nsogbu, wetin be this one now? Me and you know say I no go fit do this operation if you no follow me go. I know say na you dey carry am. No, na me go enter inside carry am. Oh, wetin I wan make you stand there dey look for me. If person dey come, person no go come. Me, I no dey go. Me sef, I never still believe say you wan gree for this thing. Me wey dey think say as that woman call 5 million, say you go just corner am, corner the money, corner, carry the money run. You dey here go agree say you wan do, you go do, abi you No, no be only corner, na corner kick. Na so they dey corner person like that. You think say this village wey I dey so I dey happy? You no know say I get plans for us. Why I wan make we do this thing? Na make we for comot from this village. This village wey we dey, we don dey cast o. If you no know, we don dey cast. Make we comot from, if possible sef, we go travel comot from this country. I make I wan make we do know how we go carry raise money. Where we wan travel go? We go go America now. Go there, go dey speak Awana Gona. Eh, go go America. They dey tell you so, you know say they dey tell you something. You no go dey see where I dey see. Yeah. Wetin you say? When you wan make I lie down for the shrine? See where I say make you lie down for here, this pillar. See this place now. That mama of Ofokasi, for Ofoka here. That pillar wey dey there. You go lie down for here. Okay. If you lie down for here, see say you go dey see this road. Yes. Wey go Ngene River. You see here, I go come dey, you, if you dey here, you go dey see me from here. No, you say you get another happy way wey dey for this side. I go like make I follow this side. Then as I dey waka now, I go enter this bush wey dey, e get one small bush wey dey there. That happy way, palm wine tappers dey follow there well well. You know say you dey get plenty palm wine for there. Na here na im make sense pass. But if you dey here, people wey from this junction go still dey see you o. So na make they go dey ask you why you lie down. They come begin dey know why you lie down for there. So you go dey do as if you dey wait for person. Okay. You get? Your brain go, no be okay something. Make you go there now. This thing no be small business o. I know. Hey! Ajuna, Ajuna. Mmụọ ụtụtụ, mmụọ ehihie. Mgbọrọgwụ na-eri ọra. Hey! Ọ bụ gịnị ka a na-ekwu? Ọ sị na amarọ ka esi eme eme ka ejiji ji adị anụ. Hey! Ara ọ bụ dike! Igodo mmụọ! Hey! Ugodo! Mmụọ na-eje n'obodo. Udo dị ka a na-ekwu. Ọ wee bụ na ọ ga-adị, ọ sịkwa ka ọ dịkwa ka gịnị? Ọ sị, ee, na-eje ejele na-eje eje enu. Na ijele je eje eje enu na ọkwa na-egbu mmụọ. Ọkụkụ gbara ijele bi kana n'oge erue. Hey! Apụọ n'obi. Apụọ n'obi ka jee mkpakọ na-ede mgbu anya. Igodo! Cheelu m obi. Cheelu m obi. Ije. Mmụọ na-eje ije, ọ jere na-eje egwu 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 na-abịa. Agbalụ enu, ọ sị na enu ada ekere, mmiri ada eri ọra. Ee, azụ a na-arị enu, ọjị o ji eje mmụọ. Mbanụ, ọsa mmadụ ihe nke osi n'okwu naba. Hey! Wetin you want again? No be only one dey say make we carry come. You know say this one na more money. This one wey him face be like this, e fit be 10 million. Wetin na do this man? You go do this thing na, they go catch us. Shut up, shut up. The man, at least I no know wetin I dey do. This na more money. You just dey go na, this thing na greedy. I go shout o. They go catch us here, they go. I no tell you this thing. No be me be that. I no tell you. When I dey tell you, you think say me, wey be your daughter, dey lie. Just see am. Which man dey do this kind thing? Which man be that? When I dey tell you, your mind just dey for woman. I go go there. Abeg, calm down. Come back. So na because of woman you wan expose all this thing wey we don suffer. Remember say na you make me come join you do this kind thing. Now when everything don settle, you wan go expose me because of woman. See, if you know wetin go good for you, make you maintain yourself o. When I dey tell you, your eyes dey for woman, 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 your brain no go calm down. So that guy. My own na the money I dey look for, no be this thing wey una dey do. Make I just get the money, I go kuma you people comot. Baby, baby. Oh boy, where you dey go? Come back now. Make we dey go. I go drop this thing for you. Make we dey go, make we dey go. Fast now. go buy clothes for you. Na us. Open the gate now, we dey find person wey get house. Bros, no dey follow me talk like that. No be you get this house o. Madam no tell me say anybody dey come this house. Who you be? Na wetin you dey look for? See who. Wetin? Come on, enter inside. Come, no dey talk. Madam say make you no open gate, but you don open am finish before you go dey talk. If to say we be criminal, we for don shoot you comot for here. Madam say make you no open gate, but you don open gate finish. Come show us the person wey get house where he dey. No cross that door. No cross that door. No cross that door. No cross that door. Wait first. Wow. Okay. See this one too. Say make we add this one, huh? This one. Hello, ma'am. Wow. Thank you so much, ma'am. I would get back to you. Thank you. So, it's been confirmed. See, make you snap this one. Make you send am. This one, na him be the messenger wey dey go message for. This has been confirmed. Yes, I don't need this. So. No, madam, you no know this one. Na him be the messenger. See the teeth for this one. Make person no even use me play o. Make person no use me play at all. I no dey like this kind joke o. Shebi I no tell you this thing. No be only you go dey say make I carry, go carry ogugu and ugwu akpu. Wetin be all this thing now? Now she say she no need am. Wetin dey do you sef? Wetin make me carry am? No be make we make more money. Why dey do like say I don do bad thing now? Wetin dey do? Wetin be that one? That one. Lady, this have been confirmed, so I'll just transfer your balance of 4.5 million naira. Madam, make you snap this one send. I know wetin I dey tell you. They go like am. I will transfer your balance of 4.5 million naira. I don't need this. Thank you. So transfer this. I even say that 5K, make you just give us. We no go fit carry this thing go back. Wait, wetin you wan sell for 5K? Na ugwu and ugwu akpu you wan sell for 5K for wetin na? Wetin dey do you? I no even understand you. Why you dey just dey shout, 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 shout? Why you wan sell am for 5K? Eh? So na ogugu and ugwu akpu you wan sell for 5K? Wait, I no know why you dey just dey carry everything for head. No be make for get more money. Transfer. All right. You say wetin, madam? I was just going to make the transfer for your balance. No, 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 no. Just give us the money cash. Make we carry am dey go. We no wan do all those transfer something. Just give us the money. Make we carry am dey go. Time, as you see us now, na America we wan dey go. Na, na, na. Wait, you're traveling? Yes, na, yes. Just do the thing. No, you think say this village still dey safe for us? No, you give us the money, make we dey go. You say you travel. If you're traveling, you need a passport and a visa. That is if you're leaving the country. Madam, I no understand. I say make you just give us the money. No bother if we go travel or not. Okay, when we reach where we dey enter aeroplane, we go buy passport for that place. Travel dey go. We tell you something. Okay, but I do not have 4.5 million naira cash. I don't keep that amount of money. I will make a transfer. So deal? Ha! Madam, I no dey like this. Me and you talk this thing when I dey come o. I no, all this transfer, transfer, I no dey like am. Transfer. Deal? Madam, just run am anyhow, anyhow. No, japa. Just run, run, run. You know, you never hear say you dey fit do fake transfer. You no go see the money inside. Abeg, you too, you don fuck up too. Work for village. You don fuck up. Make she just do her own. Make we know say everything don be fuck up. Done. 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 It should drop any moment. Mgbọrọgwụ dike edeke gbakene. Mgbọrọgwụ na-eto n'onuke n'ụlọ ọnụ anyị. Ọgọmma ikoro ka na-achọ gị erie. Ikoro nwa m obi na ọbịa ke n'ụlọ ọnụ anyị na ya gbo okwu oge bịa kere nue. Ọ bụ mmụọ na-eto obodo na-asị ka onye bụrụ ya bịa kere nu. Agbalụ onwe nke si n'ikuku na-arọ ọjị ike na-adịka. Ụkwụ nwoke Jose na-akpọ bịanụ ee. This is the first time it is happening. The almighty Igodo has been stolen. Which man, born of a woman, dare the gods? If only the thief know what he has brought upon himself. He is going to face the wrath of the gods. His life. He will wish he was not born. You are the great Okonkwo, the one that wines and dines with the gods. You are the one that speaks and the ground trembles. Summon the gods and let them show us who is behind this dastardly act. You think like a man without his wives. You cannot summon the gods without the oracle. So what do we do now? I will summon seven spirits and 777 lashes upon the bearer or the bearers of the great Igodo. The wise one, eye of the gods, delay is dangerous. When do we do this? Now is the time. But we must not allow this escalate in this community because it is abominable. Ayi! Mmiri adịghị eti ọra! Nwa adịghị eti ọkpakọ, mmiri ka ejebe onye. Okwu igodo ka a na-ekwu maka ya. Ei! Oje eji ọnata eji oje eji enwe mma mmiri kere ede ji. Edi gbara ọjụ, ee? Ọ sị na gịnị ya eme kpọkwa oje nke enu. Arọ, duru ogwu. Ei! Awai. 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 With this ofo, I awaken the spirit of Igodo. Igodo! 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 Arise! The spirit of Igodo. Arise and come back. Wherever you are, come back as the chief priest of this great community. I say come back. Wherever you are, I want you to come back in the next 24 hours. 24 hours. Let the time begin. Oge ruo, oge ruo. Oge ruo, oge ruo. Ebe ọ bụ na Igodo, oge ruo. Oge ruo. Oge Igodo je nata elu. Oge ruo, oge ruo. Oge ruo elu n'oye. Oge ruo elu n'afọ. Oge ruo elu na nkwọ. Oge ruo elu, oge ruo. Oge ruo elu Igodo ji anata. Oge ruo elu, oge ruo elu. No be wetin I dey talk. I never see anything. Give me this money. You say na transfer. See now, I never enter. This thing person discuss with you. No be this thing you talk o. So you dey try tell me say we go stay here till the money enter? Uh-uh, nobody get that kind time now. Make yourself comfortable. It's okay. You get your money. All right? You get your money, you get your money. So, Papa, wetin you dey try talk now be say we go come carry this thing go back village again? Who tell you say we dey carry am go back? I don dash am. I no understand. How you go dash am ugwu and ugwu? I no understand. I no just understand am o. No talk am again o. So we think this oracle from village come dash person for city. No talk am again o. Wait, make I hear word now. Ah ah, wetin be that one? Madam, I no see any money for here. No money don enter for here. That's why I no dey like all this transfer something. Make you give us this money, the one wey I sabi. Calm down. I'm sure it's network. It will help. So I have been debited already. So it's wrong. You call me, you call me. Person go. So you no wan make we dey here dey work for you? Madam, abeg, if you get anything wey cold, make you give us, make we drink first. Where we from? E far o. Oh, I am so sorry. I will have to call someone to get something for you. Okay. That is strange. I'm sure it's just the socket problem. It will come back on. I will call. Uh-uh. Wow. Make e no be wetin I dey think o. Make this thing no be wetin I dey think. The alert just enter now. Make person dey talk better thing, dey talk our alert. You no see wetin dey happen here? What? Hey! Hey! What is it? Eh? Na wetin dey happen? Wetin dey really occur? I no talk this thing, abi I no talk am? I talk am, abi I no talk am, Papa? I no talk am. Come, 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 come. No be wetin we suppose dey talk now. We no suppose blame anybody. As e don be like this, make we just comot for here. I no understand wetin dey happen. Come, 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 wait, wait. Go and carry that thing from my house. Carry it, carry it. I don't want, I don't want. Go and carry it. Well, wetin that one mean? No be wetin you order for, no be wetin we bring for you. I don't. Our business don pass. We don bring wetin you want make we bring for you, give you. Make you no near me o. No, no near me. Na wetin be those three things wey I see? Wetin be those things? God oh, God, wetin be this thing? God, abeg, help me. Help me comot for this mess. I promise you, I no go dey thief again. Na you cause am sef. Why you carry me go give this man wey dey only teach me how to dey thief? He never teach me any good thing for this life. Na only to dey thief, dey thief, dey thief. Oga, no dey carry talk, abeg. I no know wetin dey do you for the. Na this way you dey talk, na me wetin be first. Why no go carry talk? Why no go carry? No dey shout for me o. No dey shout for me. Na you make me to enter this matter. Carry me comot for this place o. Carry me comot. I no know this place. Carry me comot for this place now. Mr. Samson, no, Mr. Samson didn't tell me any of this. He didn't explain any of this to me. Eh? Madam, na wetin dey happen? This one dey talk dey go like this. Say dey talk say papa dey thief. You dey call Samson. Wetin dey happen? An oracle! An oracle! I bought an oracle for the Shenyang exhibition in China, but I don't want it anymore. I don't want it. Bros, no mind am o. Na oracles. Tell me the kind human being wey go send human being to go thief oracle. Who does that? Oracles. Madam, you no see where dem dey thief oracle before? This one na oracle. Ndichie, I believe the gods made our paths cross today. I met them behaving like mad people along the road at the nearest city. And when I tried finding out what the problem was, they confessed of stealing the great Igodo, the oracle. And the lady with them happens to be the buyer. Hey! Hello! Hey! Abomination in the highest order. Hey! You have the guts to come to my shrine in the daytime and steal Igodo. You think you won't be noticed? And you even have to put Igodo inside the bag. Hey! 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 Icheku, Moloku, Nonu. Hey! Uncle biko, Uncle onwe ekwensu. Eh? It's the handwork of the devil. Please, please. It will never happen again. Abeg, abeg. Biko. Ukeje Obiano, you have the guts to steal Igodo. Abomination. And for you, young lady, how much do you have to buy the gods? Your punishment awaits you. For the two of you, I am going to use a burning rod on you and cut your left hand. Hey! Hey! Biko, biko, biko. I will cut your left hand. That is your punishment. Guys, take the man to Abeg, abeg, abeg. Wetin happen? Wetin happen? Why you dey breathe like this? If you see the kind dream wey I dream now. You know that game wey you dey play for that phone wey we thief? Eh, I know am. I dey level 4. I don pass you now. Na that kind run we dey run inside the dream wey I just dream now. You sure say no be that ogogoro wey you take for Osinachi place before you sleep? Abeg, no be that one carry me come. See the map wey you talk say make I draw. Here now. No be only strike. No be only strike. Na this thing now wey you see, na im put us for wahala. Na im put us for trouble. Why you come tear am now? Why you come? I no dey like this kind thing. Even na you say make I draw am. Why you come tear am? Come, if you see wetin I see inside the dream, oh, my mouth no go fit talk am. My mouth no go fit talk am. You see this thing, make you comot am for your mind o. I no dey again o. I no dey do again. Make you no even reason am. Oya, how we wan take travel now? Na you talk say we wan travel. How we wan take travel? When e reach time to travel, you go travel, my pikin. This type wey you wan use travel, e no go work o. Make you comot am from your mouth. We no go do am o. Na you drag me put for this thing now. Now you don dey tell wetin I come do. I don draw finish. Ami. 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 Oh my God. Oh my God. Come. Fold this mat. Fold this mat. Make you know this thing now. Make you no ever reason am for your life. You no go happen. I don know. What's going on? I mean, I've been waiting to hear from you. I've been calling you. You're not picking up. Madam, abeg, if na that thing wey you say make we do for you, abeg, we no go fit do that business. I beg your pardon. We no dey do again. We no dey do again. You no see say we don carry Bible. We no dey thief again. We don repent. Wait. See am. What is going on? I don't understand. I brought a business deal to you and I paid you 500,000 naira upfront. You were supposed to carry out a task. What is I no dey? What is going on? Aunty, dey calm down. Calm down, no dey do gara gara. If na your money, we go send am. We never touch your money. Your money still dey ground. Papa, send the money give am. Make we dey go. Make we dey go. Call your account number. As my daughter talk, we no dey thief again. We don repent. If you see my Bible now, you see say nylon still dey the body. Na tear rubber Bible. So e mean say the good news wey we wan go share now, na new good news. So just call your account number, make I send am. We no dey do again. Aunty, call your account, dey go church. What's going on? Call your account. Okay, how far now? Your phone lost. I dey call your line since, you no dey take my call. Even my client tell me say dey call you since, you no dey pick call. Wetin dey happen? Anyway, that one no be my issue now. What's up now? This one wey una carry Bible. Wetin? E good as you observe. E mean say God don arrest us as you see so. We no dey thief again. Eh? Yes, you hear me very well. Make you no call us say business dey, make e be wetin we go thief. Only place wey you go call us na where crusade dey. If crusade dey, make you call me and my pikin, we go come there. Wait, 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 okay, make I get something straight. So una don carry this una thiefing package take enter church? Sister, tithe and offering. Go dey go. Praise God, hallelujah. Make I tell you, make you repent. Tithe and offering. Na tithe and offering I dey pity. Ukeje and Nsogbu enter church. Tithe and offering go hear am. God, hallelujah. Praise God. Sister, go, go. Praise God. Hallelujah. Kabalụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma wepụ aka na njọ na njọ ka emekwa gị ife kabalụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma wepụ aka na njọ na njọ ka emekwa gị ife nsogbu si na onye si n'ụba dị njọ taba afụfụ wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife Ukeje si na onye si n'ụba dị njọ taba afụfụ wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife kabalụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife kabalụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife. Kabalụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife kabalụ gbaba mbọ kpata ego ka ị na-ebi ọfụma wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife nsogbu si na onye si n'ụba dị njọ taba afụfụ wepụ aka na njọ na njọ ga-emekwa gị ife Ukeje si na onye si n'ụba dị njọ taba afụfụ. I am so happy, brother, for your repentance. Look at how you preached and souls were touched. Ah, I am so happy, brother. May this good Lord continue to do marvelous things in your life and your daughter's life. Amen. Amen. It was even my daughter that woke me up this morning at 5 a.m. I already said, let's wake up and go to church. That's wonderful, sir. That's very Well, God is wonderful. Yes, sir. There is nothing he cannot do. He is the beginning and the end. He is the of Hey. Sintramunuku sentia kinani sinamaka. Tumuku sentri mumu siyanana. Hey! Siyanana. Jesus. Siyanana. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey. Hi. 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 Sister, talk to me, Lord. Talk to me. Talk to your daughter. Sister, I have a message for you. Ba, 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 sindere kata, kata. Ooh. But don't worry. The Lord is with you. Amen. Hey! Ah! Amen. Fire! I can smell the evil spirit around you. Jesus. Jesus. Leke, sendere, me, me, me. Rikanda, sikanda. Don't worry. After today's fellowship, I will come to your house and tell you everything. The Lord is with you. Let's go. We'll come. We'll come. Oh, thank you. The devil is a liar. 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 Praise the Lord. Oh, sing, oh, sing, oh, praise the Lord. Praise his holy name. Oh, sing, oh, sing, oh, praise the Lord. Praise the Lord. Go sing, go sing, go. Praise the Lord. Praise his holy name. Go sing, go sing, go. Praise the Lord. Praise the Lord. Go sing, go sing, go. Praise the Lord. Praise the Lord. Go sing, go sing, go. Praise the Lord. Go sing, go sing, go. Praise the Lord. Go sing, go sing, go. Praise the Lord.